Now see, 3 sums are left from 8.1. I ask you to do by your own. You must have tried. Okay, you check whether you were right or wrong. I just discussed this sum, all 3 sums. In ABCD is a parallelogram and AP and CQ in figure देखो are perpendicular from vertices A and C on diagonal BD. So that triangle APB मतलब this is A P B and triangle CQD should be congruent. Prove करना है मतलब A right is equal to A right. Okay, and then CPCT से हम ले आएंगे AP is equal to CQ. Very simple sum. दो right equal prove करना है triangle. Okay, so I start with solution. देखो, in triangle APB and triangle CQD, right? क्या लेंगे हम इक्वल? AB is equal to CD. क्यों? ABCD is a parallelogram, so opposite sides are equal. Then angle ABP is equal to angle CDQ. क्यों भाई? Pair of alternate angle. क्या? Pair of ABP is equal to CDQ. Pair of alternate angle angles formed by AD. AB is parallel to CD, and what is a transversal? BD is a transversal. Region खास लिखना. And third condition is angle APB is equal to angle CQD is equal to 90 degree given. Okay. Therefore, triangle APB is congruent to triangle CQD. By which rule? AAS rule. Okay. Clear? Therefore, triangles are congruent by AAS rule. Therefore, AP is equal to CQ. क्यों भाई? CPCT. Clear? So that proves your sum number 10 of exercise. Now sum number 11. In triangle ABC, देखो फिगर में ABC मतलब this triangle, and triangle DEF मतलब DEF मतलब this triangle. ये दो ट्राइंगल में what is given? AB is equal to D. AB is parallel to D and BC is equal to EF. BC is equal to EF and BC is parallel to EF. All these things are given. Vertices A, B and C are joined to vertices D and F respectively. See figure. Show that you have to prove here how many parts? 6 parts in to prove data. So solution के लिए मुझे I require more than 2 pages. Okay. तो मैं पहले क्या करूंगी? मुझे प्रूव करना है क्वाड्रिलेटरल ABED is a parallelogram. फिर प्रूव करना है क्वाड्रिलेटरल BFC is a parallelogram. Then prove करना है AD is parallel to CF and AD is CF. And by using these two, I can prove that AC
FD is also a parallelogram because one pair of opposite sides are parallel and equal. And then by using that I have to prove AC is DF. They are connected. And last में we have to prove triangle ABC is congruent to triangle DEF. मतलब these two right जो किया है वो triangle congruent prove करना है. First I will start with number 1. Number 1 prove करने के लिए what I am going to take? Number 1 के लिए in quadrilateral को पैरेललोग्राम प्रूव करना है ना आपको. इन क्वाड्रिलेटरल कौन सा क्वाड्रिलेटरल हम लेंगे? ABED. कौन सा लेंगे? ABED. फिगर में देखो ABED. क्लियर? AB इज पैरेलल टू D दिया है एंड AB इज D भी दिया है. AB इज D गिवन and AB is parallel to D is also given. So by property of parallelogram ABED is a parallelogram. Okay. By property of parallelogram, if one pair of opposite sides are parallel and equal, then it is parallelogram because one pair of opposite sides are parallel and equal. Therefore, it is a parallelogram. So, first part is over. Now, second में दूसरा लेना है. सेकंड के लिए कौन सा पैरेललोग्राम लेना है? इन क्वाड्रिलेटरल. कौन सा क्वाड्रिलेटरल लूंगी? BEFC. फिगर में देखो BEF અને C. क्लियर? इन पैरेललोग्राम BEFC हम क्या लेंगे? ABCD जा पैरेललोग्राम हमने प्रूव किया ना, तो ये पैरेललोग्राम है तो उसके दूसरी पेयर ऑफ ऑपोजिट साइड्स आर आल्सो पैरेलल एंड इक्वल, राइट? सो आई कैन से B is parallel to AD and B is equal to AD because it is a parallelogram. So another pair of opposite sides are also parallel and equal. इसको हम नाम देते हैं A suppose. So BFC में हम क्या लेंगे? BFC में you are given BC इज इक्वल टू EF दिया है. BC इज इक्वल टू EF देखो गिवन डेटा है, गिवन, एंड BC इज पैरेलल टू EF दैट इज ऑल्सो गिवन. Therefore one pair of opposite sides are parallel and equal. Therefore by property of parallelogram I can say BFC is a parallelogram. BEFC is a parallelogram. When it is a parallelogram, इसकी another pair opposite side
another pair of opposite sides are also equal and parallel. Clear? I can write B is parallel to CF. CF and B is equal to CF. इसको हम B नाम देते हैं. ओके, और A और B को कंबाइन करके हम प्रूव करेंगे कि अनदर ACFD is also a parallelogram. ओके, बाय A and B. देखो, by capital A and capital B, which I proved. What can I say? B is parallel to CF and also CF is parallel to B is parallel to CF and B is parallel to AD also. Right? BD is parallel to CF and BD is parallel to AD also. So दोनों को मिला के हम लिख सकते हैं CF is therefore CF is parallel to AD. Clear? Also same argument says CF is equal to AD also. CF is parallel to AD and CF is equal to AD. Therefore I can get fourth part, ACFD is a parallelogram. One pair of opposite sides are parallel and equal, same region. So that complete my fourth part. Okay, this is my fourth part is proved. Okay, now for fifth part I can write this is a parallelogram, therefore AC is equal to FD, right? Because ACFD is a parallelogram. So opposites, another pair of opposite sides are equal. So ये हमारा फिफ्थ भी हो गया. ओके, अब बचा खाली 6 के लिए हम लेंगे इन ट्राइंगल ABC and triangle ABC and triangle DEF. क्या लेंगे हम, बोलो. AC इज इक्वल टू DF हमने प्रूव कर दिया बिकॉज ACFD इज ए पैरेललोग्राम. ओके, देन BC इज इक्वल टू EF. इसमें भी रीजन सेम. कौन सा पैरेललोग्राम? बिकॉज BCFE इज ए पैरेललोग्राम. जो तीन चीज हमने प्रूव की है ना वो यूज करते हैं. एंड लास्ट इज AB इज D. क्यों भाई? वो भी रीजन इज सेम बिकॉज ABED इज ए पैरेललोग्राम. तीन पैरेललोग्राम तो हमने प्रूव किया ना. Therefore triangle ABC is congruent to triangle DEF. क्यों भाई? By SSS rule. हो गया ना, जो प्रूव करना चाहते हैं वो हो गया. राइट, बाय यूजिंग द प्रीवियस टू प्रूव डेटा. पहले हमने जो प्रूव किया उसका हेल्प लेके हमने दो ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दिए. क्लियर? It's very simple. And last sum of this exercise is ABCD is a trapezium in which AB is parallel to CD and AD is BC. मतलब it is a isosceles trapezium. आपको प्रूव करना है एंगल A is equal to एंगल B, एंगल C is equal to एंगल D and ट्राइंगल ABC मतलब हम AC को ज्वाइन करेंगे is congruent to triangle BAD मतलब BD को भी ज्वाइन करेंगे. ओके, एंड फोर्थ पार्ट इज डायगोनल AC इज इक्वल टू डायगोनल BD. चार चीज प्रूव करनी है. पहले हम कंस्ट्रक्शन करेंगे. क्या करेंगे इसमें? ABCD जा ट्रेपेजियम दिया था
तो हम इसमें कंस्ट्रक्शन हमने क्या किया फिगर में, एक्सटेंड AB, extend AB and draw a line. Draw a line through C, point C, parallel to DA, parallel to DA. Meet AB, produce AT. ये बार वाला पैरेललोग्राम हो जाएगा क्योंकि हमने पैरेलल बनाई ना. I draw a line from C parallel to DA. Meet AB, produce AT. AB is parallel to CD दिया है तो नेचुरली A is parallel to CD. And C is parallel to DA that we have constructed. So ADCE is going to become a parallelogram. Okay, clear? अब देखो, पहले हम लेंगे इन क्वाड्रिलेटरल, इन क्वाड्रिलेटरल कौन सा क्वाड्रिलेटरल लेंगे, ADC, उसको पैरेललोग्राम बना देंगे. ADCE क्या दिया है, A is parallel to DC. क्यों भाई, बिकॉज AB is parallel to CD. सो ये पैरेलल हो गया. AD is parallel to C by construction. Clear? Therefore, ADC is a parallelogram by definition. Both pair of opposite sides are parallel. So I can say it is a parallelogram, so opposite sides are equal in length. So I can write AD is equal to C, okay? AD is C. Also AD is equal to BC. AD is BC. That implies C is equal to BC. When C is BC, angle 1 is angle 2. What is angle 1 and what is angle 2? Let me define. किसको एंगल 1 लूंगी, किसको एंगल 2 लूंगी. ये देखो, एंगल 1 हम किसको लेंगे माय डियर, बोलो क्या आया. AD इज इक्वल टू, अरे C इज इक्वल टू CB, CE is equal to CB. So I can call this is angle CD is equal to this. This is angle 1 and this is suppose angle 2. Because CE is equal to CD. So CE is equal to CB. So naturally angle 1 is equal to angle 2. Also angle 1 is equal to angle D. Okay. Also angle 1 is equal to angle D. So naturally I will get angle 2 is equal to angle D. Clear? Also my 2 is equal to angle C. Clear? Why 2 is equal to angle C? Alternate angle. 2 and C are alternate angle BCD. Clear? अब मैं लिखती हूँ. अब मैं जो लिखती हूँ वो देखना. एंगल 1 is 2 मैंने किया, बट ऑल्सो एंगल 1 is equal to angle D also. That implies angle 2 is equal to angle
D. Okay. Also, angle 2 is equal to angle, कौन सा लेंगे? एंगल 2 is equal to एंगल, देखो फिगर में, एंगल 2 is equal to एंगल BCD, एंगल BCD, एंगल 2 is equal to एंगल BCD. क्लियर? क्यों? ऑल्टरनेट एंगल, कौन होगा? AB is parallel to CD and BC is a transversal. Therefore, it implies angle C, मतलब एंगल BCD is equal to angle D. Clear? That is interior. C and D are interior angle on same side, but angle BCD and angle D are interior angle on same sides. Interior angle on the same side of transversal. Okay. Therefore, both angle C and D are interior angle on the same side of transversal. So, they are equal. Clear? They are equal given. And they are also interior angle on the, A and B are interior angle on the same side. Sorry. Angle A and angle B are interior angle on the same side of a transversal. So an angle A is 180 degree minus angle D, and angle B is equal to 180 degree minus angle C. Both are interior angle on the same side. Clear? But angle C is equal to angle D. That implies angle A is equal to angle B. Equal are subtracted from equal, the remainders are equal. Equal are subtracted from equal, remainders are equal. You have learned in chapter number 5. Okay? Clear? Angle 1 is 2, also angle 1 is D, therefore angle 2 is D, also angle 2 is C. So, that implies angle C is equal to angle D. And angle A and angle B, देखो, angle A and angle B देखो अंदर, figure में देखो angle A and B. Angle A and B are the interior angle on the same side, right? So that total is 180. नहीं, angle A and angle B, angle C and angle D वो आएंगे इंटीरियर एंगल ऑन सेम साइड, बराबर? नहीं, बी एंड सी आएंगे, वो गलत लिखा मैंने. एंगल सी इज डी प्रूव कर दिया, और फिर सी इज नथिंग बट, ए इज नथिंग बट, या ए एंड डी आर इंटीरियर एंगल ऑन, ए एंड बी नहीं, ए एंड डी एंड बी एंड सी, ए एंड डी एंड बी एंड सी. ओके, A and D, A and angle D are interior angle on the same side of
transversal. So angle A is 180 minus angle D. Similarly, angle B is 180 minus C. So एक बार हमने प्रूव किया एंगल C is D और एक बार हमने प्रूव किया एंगल A is एंगल B. हो गया. फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट इज ओवर. क्लियर? इट्स अ वेरी चैलेंजिंग सम. अभी हमको प्रूव करना है दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट. ओके, सो हम क्या करेंगे, इधर हम शुरू करेंगे इन ट्रायंगल ABC एंड ट्रायंगल BAD. राइट, अब हम थर्ड पार्ट प्रूव करते हैं. ओके, फर्स्ट एंड सेकंड ओवर. व्हाट इज गिवन, एंगल B इज इक्वल टू एंगल A. क्यों भाई, प्रूव कर दिया हमने. एन एंगल AB इज इक्वल टू AB कॉमन. क्लियर? एक प्रूव कर दिया, एक कॉमन है. एंड दूसरी एक चीज है BC इज इक्वल टू AD. क्यों भाई, गिवन. Therefore, triangle ABC is congruent to triangle BAD. By which rule? SAS rule. Okay. Therefore, AC is equal to BD. CPCT. Therefore, diagonal AC is equal to diagonal BD. हो गया ना. दो ट्रायंगल ABC एंड BAD कॉन्ग्रुएंट हो गए, तो AC फर्स्ट थर्ड एंड BD फर्स्ट थर्ड. Corresponding sides are equal, CPCT, and the corresponding sides are nothing but the diagonals. Okay, so that complete your exercise 8.1. Now exercise 8.2 based on midpoint theorem and converse of midpoint theorem. 8.1 is totally based on different types of quadrilateral and properties of different types of quadrilateral. And almost all sum we proved, you have seen, we have proved with the help of rules of congruency of triangle. Now in 8.2 we will apply midpoint theorem and converse of midpoint theorem. Okay.